Well, tá sé gaiint in deíochtta cuas agus rud spéisiú fin bhil deil na ghúil dí te há tá sin se le dí creidir na creid rud nach mé hén fi dearan dú go me scríb an leabhar seo. Ach na gáce leabhar seo tá baint pór ag dí lo do tagan teisteach an tú na tagan teisteach go mór is síl na naine atá bhúna scéal a scríbe fúhúp. Agus tá bhí sin is cinál tá an téarm sin ag gro siiden dawr gan nach chodi sgeil. Agus is gynnal, bai angen na sgeil dy gylioor y cwble beidio 1000 teil, wel, tre diachr, rhaid cynnar fi 1000 teil an. Ach, nol i fi beidio'r dyn agos an i fi nis gyrdd a chyr, beidio'r yn y gwn i nis gyrdd a chyr er chyrdd fel ach, agos ma glach yn tŵlais gyr o nain i fi honig bwyd agos gyr o'r sinchyr hwys yn y crin, agos mar sinchyr. Tá sgéad san leabhar seo ag bunaithe ar an tréimhse sin inar hála an tathrú ó 9 mí go dtíon duine má igintú leat mé agus cean rudaí a nóí a bhíon an creidirálín an creidir smúil óolalas san ar ná gúil anam ag an duine agus nachhfuil anam más fí ag 9 mí agus is cinál caiise gur puinte súnsach a bhíon sin má se cé fá gombeach anam aine mai dear a nuair nach rah ag orsintir. Agus sin an cynnal áhar bhíme lé a gáú ceistionna beidir faoin chuide an teagus go tá tuún óna Biblí óna scriptúr. Mar hompla tá scéil an faoi bhí Lazarus agus san tása choúna an scéil faoi Lazarus gur darin sé éis ón más agus mar sinnte. Ach an chuí im leanim se ar an scéil sin ná chuidirás ná heasta bhhar Lazarus te leis. Agus tagann sé réis agus tá sé inra chuí san scéil a scríimi se faoi. Dígan tú mar ar gé sí cai sé bástal ar ist, so tá cheapa meach bása bháin donna go leor ach bhábás. Agus sin seo sé bhfuil a chuime bása ríist bin an bás ceart an bás tead an nóúdí go mar éisi ríist. Agus tá rísin i cutar a réis is síl é agus croinn sé mí chumport áid ghóhéin eis amach. Tá daoine ceapa go duna nífatáin, tá daoine gá á leananachta gur a lábhaí legan nuir i cappa ghúil leisa agus mar sinnte. Agus álín sé ceis maiide an ar bhathe leis féin thug chríos a réis sé nó ar bhathe nó ar bhathe le chríos féin, d tú ar thug ísa Lazarus ar réis ó bhhaidirh le prófáid ísa a chur chun cín. Well, tam sé idir bhá chúlinn, tam sé ebris húil dí ar beháin, dígan tú, agus tam sé brásásta, mora húil in dí án, cúna dína ceistearam in greidin tú sa síla agus dearim leo bhil creidim sa síl seo, agus sinna chui im rianna meiris tábaltaí an síl seo, gomsa a chuirbe, agus ní creidim a gúmúid sa síl seo leis a náma chá réiteach an síl eile, má tá síl eile án. Le fírinne cosúil le cholagan eile níl clúan. Bhfuil dí an nús mar bhfuil. Tá daoine mai dearme ar bá fhí reagraí i gil thart ará gohúla sacach a héin, gohúil freagraí a héin ina ceistena seo agus gohúla sacach go bhfuil dí an agus seo siúd agus go leor go tarthéis go leor macna agus smuinteirta dhéanana agus gohfuil go leor léitiúcha agus go leor taide dhéanta agus mar sin dia. Ach an an dála mai dearim ní dóilim gohfuil clúhain agus tá muid ar fád san dorchtas faoi imithúrimsa. Ní aicim sin chúis gombeach síl a lán. Ní aicim a chúis gombeach ná go gombeach muid beóiríist ar bhealach cinnte eile. Gomsa is leoraí an síl seo. Agus beálam cinál deatcha bhaintes agus ruta cinnte dhéana sa síl seo agus gona bheith is mu nuair ar a síl eile béidir nach bhfuil lán, béidir tá an agus mar a chéile. Is mu nuair a bhfuil dí an nó nach bhfuil. Bíoch nóna bíoch mai dear a go leor daoine an chana síl mar bu bha le dí a go gaach mu de ré mar deartálinn. Dinge tú nach greidir chor beán agus tá daoine i creidir go láidir an agus nach gahanan síl mar a dearanse bachóir do bha chatha. Só ní hína gúint an tábhataach inó go gaach muid mór an áma i gcéar sin i figuráil imach sinna má thuairlim sa ar. Ach ní bhhailim go mar chéon den eile mai dear i leananach mai tuairimis a faoi, dígan tú agus ní bachóir gombeach chola chun má tar a gcéire
Wes muoinú an na rudí seach go bhéine go ní ven si gera go leananach den ni bheith mo chu tuairí misa. Ach ní bhenig gera chanad gomach í níile i brú i go tuairí mí orm. Tam sá go má le caiidan lit na gaige fi láthir leis na scríúirí tá scríb tá filií gan sá a scríb. Tá prósatá go má go scríb frei sin go háir dédí a tilí dahí ó marí mar anpla ní dóirm gohhain se heart má scríne próis tá chuún de gáceilta i scríbú an éige a scríb aige san seach mehanana agus mar sin de. An tean ibetá anna go bhfuilm díalaocht sa teúnta chun te sin sam mar scríú agus mar aidirúir. Gúil díalach le titíí le rionblianta nuas i baint i ngéirchim a chaamcht leis. Tá súlain go bhehsa sé agus tá fespe le feiceann le blianúó an nuas. As nám cé an tá díalaoh teoranta go i gompraid le scríinear bheit a scríbh mé mar hopla. Tiad bháin chuna sem ná nach chun leitin daine ógus scríb prós abal fi gáscó blian. Braim gúil cinál bearna in sin agus bheith imlííar an maidir a maiseo mar d chu scíar chun cín inó go bhéach aspa ven sin a chu ríist teanúí mar an timppla i cycle agus leúna go líana i bhena sin de réir chéile. Ó hína fiochttaí tá go leor filií ógus scríb chu máras na filií aanta agus tá an réimse sin rachlúú go sáú sílim fi láthir.